Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lerotu ndi Lolemba pa 15 Meyi, mulungu wa 6 munyengo ya Pasaka. Ndipo mawu athu oyamba achokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu 16 ndime ya 11 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Tiyanjane Msyamboza wa Chinyamata kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu uchokera mu uthenga wa Yohane mutu 15 kuyambira ndime ya 26 kuzafika mutu 16 kuzafika ndime ya 4. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya achipani cha nsembe a Carmelite kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu wa 16 kuyambira ndime ya 11 kulekeza ndime ya 15. Lidia atembenuka mtima ku Filipi. Kuchokera ku Troasi tidayenda mchombo kulunjika ku chilumba cha Samotrase, ndipo mmawa mwake tidapitirira mpaka ku Neapoli. Kuchokera kumeneko tidapita ku Filipi, mzinda wa mchigawo choyamba cha mdera lija la Macedonia ndiponso boma la Roma. Tidakhala mu mzinda umenewo masiku angapo. Pa tsiku la Sabata tidatuluka mu mzindamo kupita ku mtsinje kumene tinkaganiza kuti kuli malo opemphererako. Tsono tidakhala pansi nkumalankhula ndi akanza amene adasonkhana kumeneko. Pakati pawo padali mayi wina dzina lake Lidia. Anali wa ku mzinda wa Tiyatira ndipo ntchito yake inali yogulitsa nsalu zofiirira. Anali munthu wopembedza Mulungu, ndipo Ambuye adatsekula mtima wake kuti azisamale zimene Paulo ankanena. Iye ndi m'banja mwake atabatizidwa, iyeyo adatipempha kuti, ngati mwandionadi kuti ndine munthu wokhulupirira Ambuye, dzaloweni m'nyumba mwanga mudzakhale nafe. Mwakuti adatikakamiza ndithu, ife nkulowadi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, pali Nkhoswe imene ndidzakutumizireni kuchokera kwa Atate. Nkhosweyo ndi Mzimu wachoona wofumira mwa Atate. Iyeyo akadzabwera adzandichitira umboni. Inunso mudzandichitira umboni, popeza kuti mwakhala nane kuyambira pachiyambi. Ndakuwuziranitu zonsezi kuti mungadzataye mtima. Adzakudulani ku mpingo, komanso nthawi ili kudza yakuti aliyense amene adzakuphani adzayesa kuti akutumikira Mulungu. Adzachita zimenezi chifukwa sadadziwe Atate kapenanso Ine. Koma ndimati muzimve zimenezi, kuti nthawi yake ikadzafika mudzakumbukire kuti ndidakuwuziranitu. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu Sabata ino ya 6 munyengo ya Pasaka, mawu athu amene tiziyamva tsiku ndi tsiku ndotithandiza ife kuti tikonzekere chaka chimene chikubwera
chakukwera kwa Ambuye Yesu komanso chaka cha Pentekoste. Mu sabata imeneyinso tiyamba novena ya chaka cha Pentekoste, kubwera kwa Mzimu Woyera kwa atumwi aja, komanso zimene zili chiyambi cha mpingo wathu, mpingo umene tikhoza kuunena mosaopa komanso mokoma kuti ndiwo mpingo weniweni, mpingo wa Pentekosto, chifukwa udayamba siku la Pentekoste. Koma mawu amene tikuwamva pa siku alero kuyambira oyamba akufuna kutithandiza ifetu kuona kuti anthu amene avomera kuti Ambuye Yesu adauka amachitapo kanthu polalika uthenga wakuuka kwa akufa kwa Ambuye Yesu, ndipo saopa, amafunisisa kuti athandize ena adziwe kuti Ambuye Yesu adauka, Ambuye Yesu ndi wamoyo. N'chifukwa lero pamene tikuona Paulo Woyera ali pa ntchito yofalisa uthenga wa Ambuye mmene akuyendera madera osiyanasiyana, akufika lero kumalo kudera lina limene akuti Troas, ndipo wayendayenda atafika kumeneku kuzafika ku mzinda wa Filipi, akudziwa nokuti pa tsiku la Sabata, tsiku lopuma, tsiku lopembeza Mulungu, akuyenera kupita kumalo okuti akapembeze ndi ena Mulungu amene akagawane nawo zimene Mulungu akumuuza. Ndifuna kuti pa tsiku la Sabata tidatuluka mu mzindamo kupita ku mtsinje kumene tinkaganiza kuti kuli malo opemphererako. Munthu amene wazazidwa ndi Mzimu Woyera, amene moyo wake akutsatira kuti Ambuye Yesu adauka, amafunafuna kumane ndi azake, apemphere nawo pamodzi, agawane nawo pamodzi zimene iye akumva mmoyo wake. Ndipo aliyense amene amakhudzidwa ndi kuuka kwa akufa kwa Ambuye Yesu, aliyense amene akukhala mu Pasaka, amathandizanso ena kuti amve bwinobwino za Ambuye Yesu, ndipo ena amatembenuka chifukwa cha iyeyo. N'chifukwa tikuona pamene Paulo akulalika, pali mayi wina amene akumvetsera, ndipo akumtenga Paulo ndi kupita naye ku banja lake kuti onse abatizidwe, onse ayambenso moyo watsopano. Akuti adakakamiza Paulo ndi ena kuti awabatize komanso akakhale ku nyumba kwawo, ayambe moyo watsopano. Nde ifeyo ndi challenge yayikulu kuti kodi ifeyo timatsatira zimene Ambuye Yesu ouka kwa akufa akutipempha mmoyo wathu? Kodi ifeyo timachita zimene Ambuye Yesu amatiuza? Tikafika mu uthenga wathu wabwino, Ambuye Yesu akutikumbusa kuti pali Nkhoswe imene ndizakutumizireni kuchokera kwa Atate. Silife amasiye, sitili tokha. Ambuye Yesu amadziwa kufoka kwathu, kuti patokha palibe chimene tingachite. Tikuyenera kudalira Mzimu Woyera, Nkhoswe imene akutitumizira. Akuti iye akadzabwera adzandichitira ine umboni, inunso muzandichitira umboni, popeza kuti mwakhala nane kuyambira pachiyambi. Ngati ife timapanga umboni woyamba umene uchokera kwa Mzimu Woyera. Mzimu Woyera umene umakhala mwa ife umatipanganso ife kuti tikhale mboni. Ndipo kuyambira pachiyambi pamene tidavomera kuti Ambuye Yesu ndiye mpulumutsi, tikuyenera kukhala mboni. Pamene tinavomera kuti Ambuye Yesu adauka kwa akufa, tikuyenera kukhala mboni. Koma tikhale mboni, tikuyenera kuvomera zimene Mzimu Woyera umatiuza mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Koma pamene takhala mboni, akuti tizidziwanso kuti pala anthu ena sasangalala nafe. Munthu amene ali mboni ya Ambuye Yesu, pala anthu ena sasangalala, mfaka unati adzakudulani ku mpingo.
komanso nthawi ili kudza yakuti aliyense amene adzakuphani adzayesa kuti akutumikira mulungu. Ukamatumikira mulungu, pala anthu ena sasangalala nawe, amayesesa kuti iweyo sobwerere mbuyo usamatumikire mulungu. Nde ifeyo tiyambe umaziona kuti kodi ifeyo ndi anthu otani. Tamulandira Ambuye Yesu, akabwera mavuto kwa ife timatani? Timagwiradi ntchito osabwerera mbuyo kuti timtumikire Ambuye Yesu? Aliyense amene akutsatira Ambuye Yesu okakuwa kufa amazunzika, koma ngakhala azunzike fatali ndi Mzimu Woyera amagwira ntchito yotumikira mulungu. Munalinso ndi ine lero Bambo Emmanuel Chikaya. Mukonde o Maria,